Ko' 2 taon agghi', binè kodhu nambâ. Èghâllu ra. Kan padâ andi' terro. Kèng ta' bisa. Padâ mon èbher. Enjâ'. Ah, padâ, padâ. Anapa? Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri, ghuru. Ma' ta' binèya duwâ', dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri. Karna rèng binè' sè bâdâ è roma, ghuru la kennengnganna ghânjhârân. Rèng binè' sè bâdâ è lowar roma, ghi' bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, sè bâdâ è lowar, raddhinan bân sè è dâlem. Ma' sè kènto, sè è lowar ètolongè sètan, sè è dâlem la ta' ètolongè sakalè. Kan ngono, padâ iyâ. Napsona rèng lakè' padâ bân lampu, ghuru. Dâremma lampu, bilâ ècoppa'aghi odi', ètèbu' matè. Dhâddhi kodhu mangkèn, mangkèn. Pon, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Khairul Mufid Idris. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Yazid Rafiqi, tor sadhâjâ para kiai sè alèngghi bâdâ è mosolla tanpa terkecuali, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi tor abdhina an'azimi. Sè molja sahibi hadhil hajah Kiai Ahmad Rifai sakeluarga, Sakalerressan sore arè samangkèn mabâdâ duwâ' acara sekaligus. Pertama, haul dhâri sadhâjâ bângaseppo, acara sè kapèng duwâ', rencana keberangkatan umroh dâ' Mekkah Al-Mukarramah tor ziarah dâ' ka Madinah Al-Munawwarah. Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon sè bhâdhân kaulâ hormati, ajunan hadirin muslimin rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan. Sehingga è dâlem kasempadhân sore arè samangkèn bisa ngèstowaghin kasokanèpon keluarga besar Kiai Ahmad Rifai, Malar moghâ para rabu èstona kita bersama kompak sampaka hadir ka tempat ka'dinto, barokana ètèbâ'aghi tuan rumah, tor ètèbâ'aghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu, orèng odi' ka'dinto hakèkatta sebuah perjalanan. Dhimèn Imam Asy-Syafi'i ka'dinto bâdâ orèng mator dâ' ka beliau, aponapa beliau ka'dinto mènabi alomampa ngastanè tongket malolo ta' bu-ambu. Èngghi beliau ajâwâb, "Orèng negghu' tongket rèya pajhât nèro lalampana Kanjeng Nabi, kèng mon ka engko' bâdâ ma'na filosofinya." Ponapa ka'dinto? Engko' rèya mèlè sadar bahwa orèng odi' rèya hakèkaddhâ entar jhâlânan. Jadi, perjalanan ka'dinto para rabu nojjhu bâdâ sèttong sè tojjhu, pasèra sè tojjhu? Èngghi ka'dinto palèman abâli ka Allah. Orèng abâli ka Allah ka'dinto ternyata ta' ghâmpang. Osa matè du kalè, odi' du kalè. Matè du kalè, odi' du kalè. Buru, wa ilaihi turja'un. Dhâddhi, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un," ka'dissa' prosesnya panjang. Kami semua adalah untuk Allah, dari Allah, dan akan kembali kepada Allah. Ka'dinto panjang ternyata prosesnya. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." Matè pertama. "Fa ahyakum," odi' pertama. "Tsumma yumitukum," matè kedua. "Tsumma yuhyikum," odi' kedua. Matè du kalè, odi' du kalè. Dâremma bâ'ân jârèya kabbhi ma' pas bisa kafir ka Allah. "Wa kuntum amwata," bâ'ân jârèya matè lambâ'. "Fa ahyakum," maka Allah pas ngodi' bâ'ân. Matè ghâllu, odi'. "Tsumma yumitukum," maka pas karè-karè Allah jârèya mamatè bâ'na kabbhi. "Tsumma yuhyikum," maka karè-karè Allah maodi' bâ'na kabbhi. "Tsumma ilaihi turja'un." Buru turja'un, wah. Buru ilaihi turja'un. Matè, odi', odi', matè. "Tsumma ilaihi turja'un." Kapan kita meninggal pertama itu? Ya, pon neng tafsir, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto dhimèn sè matè nalèkana ghi' dhâddhi nutfah. Mudghah, bi' dhâddhi alaqah, mudghah, maka kemudian èodi'in. Nalèkana ghi' dhâddhi sperma, sesuatu yang nempel di dinding rahim, kèng la biyasa ampon èmaknaè segumpal darah, kèng ca'èpon ahli kedokteran ka'dinto makna salah kaprah. Kemudian segumpal daging, marè sè ka'dinto pas baru kemudian dihidupkan, ditiupkan roh. Odi', wah. Ghi' sampè' mangkèn, nè. Sehingga Allah Ta'ala neng dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Inna nahnu nuhyil mauta." Songghuna sèngko' arèya ngodi'i sè matè. Kapan? Mangkèn, nè. Nèka mangkèn, nèka odi' samarèna matè. San odi' samarèna matè, "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Bân engko' nyathet apa sè èkalako orèng-orèng jârèya kabbhi, wa atharahum, pangaruh-pangaruh, lampet-lampet ètolès kabbhi. "Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Sakabbhiyânna jârèya bân engko' rapi akan saya catat dalam catatan yang jelas. Ghu'-lagghu' bhâkal èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Terros salamet kabbhi, amin. Pon, ka'dinto sebuah perjalanan. Dan ternyata, para rabu, perjalanan ini tak nyaman. "As-safaru qit'atun minal adzab." Perjalanan itu adalah sepotong minal adzab, dari siksa Allah. Rèng tarjhâlânan nèka ta' nyaman. Enga' panèka nè, mèyosa ka Mekka. Bhunga, dhu, jhâ' mèyosa ka Mekka. Panjhennengngan ter tekka' hajhât kabbhi. Tèngghâl jhâ' mèkkèr ongkos, sè pentèng tekka' hajhât. Bâh, ma' sanèka, saporana, Pak. È dâlem fikih sudah jelas bahwa istita'ah ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ istita'ah, al-istita'ah bi nafsihi, al-istita'ah bi ghairihi. Dhâddhi bâdâ sè mampu ollèna mangkat dhibi', bâdâ sè mampu kèng pamangkat orèng. Iyâ pola. Ghi-pangghi, mon tomo ghu'-lagghu'. Iyâ, sè pentèng sèttong ghâllu, dârè pastè, iyâ bân Allah. Ampon, tenang-tenang. Ghulâ andi' kanca, ta' tao andi' ongkos, mangkat malolo. Waduh. Tèngghâl. Ma' bisa. Iyâ, jhâ' kasokan Allah. Iyâ, bâdâ remma. Ghighir. Nyarèyaghi hokom, ma' nyarè lako. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' mangkat, nyarèyaghi hokom orèng mangkat. Dâ' remma hokomma orèng umroh ghi' ta' hajji. Sè ta' mangkat nyarèyaghi hokom orèng mangkat. Dâ' remma hokomma orèng ka'dinto mon umroh li-bâliyân, hajji li-bâliyân, sedangkan tatangghâna bâdâ mèskèn. Ma' ta' lao, ma' orèng mon dulu sè bahas. Bâjâna kan orèng nèka mon berangkat ka Mekkah Madinah, abâ' ka'dinto noro' bhunga, malè abâ' nyo'on tekka' hajhât. Jhâ' rèng konsensus ulama lalastare, bân ka'dinto ampon dhâddhi kaputusan bahsul masail di mana-mana. Pon, kaulâ marè nerrangaghi kèya nèng video, bâdâ è YouTube, nyongngo' ampon. Kan mangkèn kètab kan YouTube. Pon, kita lanjut. Perjalanan mèyos ka Mekkah nè, umroh nè. Nèka orèng nèka terro kabbhi. Terdepah, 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 terdepah. Oke, selesai. Ternyata san la berangkat para rabu, ghu nyaman. Ayo, mon nèng parjhâlânan. Dâri ka'dinto ampon mèyos pagi ompama. Ternyata dhâggi'ân, ka'dinto bilâ dâpa' ka Juanda, sè mèyosa dhâggi' malem. La ta' tèdung ollè dhi ghu-lagghu sampè' dâggi' malem. Dâpa' ka pesawat, mon teppa' ka orèng jhâ' ta' toman nompa' pesawat. 10 jhâm ta' tèdung sakalè. Anapa? Tako' ghâggâr. San la jhukemmè para rabu, wah, nyarè jeddhing. La karè aniyat jhukemmè. La karè nongko' pas dâ' aèngnga. Pas polana èyaduwaghi dâri tisu, la burung. Tadâ' la sakè' tabu'. Pas bâdâ pramugari raddhin aberri'na dhâ'âr. Èbukka', pas ngoca', "Daging apa ayam?" Èsangghu ayam, napa? Èsangghu lalapan. Ayam. Pas ajâmma ghâbâghâ, pas bâuna ta' patè nyaman. Lakè' tabu' berarti. Sè lakè' tabu' maso' ka jeddhing, nèkana hajhât. Allah, ka'dinto ternyata padâ aèngnga polè. Tabu' burung. Dâpa' ka ka'dinto langsung ibadah. Kajâ' berrâ' para rabu. Perjalanan begitu. Mangkana nèng kitab-kitab fikih, orèng ajhâma' akosor panèka illatnya bukan karena payah dan tidak payah. Illatnya karena safar. Ghân parjhâlânan ka'dinto ampon memenuhi syarat dengan jarak dua marhalah. Ka'dinto ampon, paya ta' paya, la kosor. Paya ta' paya, la jhâma'. Illatnya bânnè kèng polana paya, safar. Anapa safar ma' ngollèyaghi? "As-safaru qit'atun minal adzab." Perjalanan itu adalah sepotong dari adzab. Orèng odi' è dhunnya ka'dinto sakènto jhughân, para rabu. È ka'emma sè pas nyaman malolo. Jhâ' dâ' sè nyaman. Nyaman nèko can bhânten orèng, can rèng Jhâbâ, sawang sinawang. Sawang sinawang. Bâdâ orèng pas ngoca' sapanèka, para rabu. Bhunten, sè pentèng korsè, ta' osa. Bhunten, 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 cokop. Bhunten, tao, Bang, bhunten. Lè ta' ganggu. Jhâ' lè pongghâ ghellâ' ta' lemah. Èngghi, ampon. Ampon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Duh, la potos la. Nèka kaulâ mon apidato, wah. Pegghâ', wah. Orèng apidato panèka jhâ' la ta' nèngghu-ganggu. Wah, èlang. Palèng ngaghâ' parpana bhâi-ghâbâi, kodhu pas bherri' nok-tok labâng. Èlang napsona. Èlang napsona. Nèka parpan cè' napsona, kodhu pas bherri' tok-tok labâng. Adâ' kercet la. Sawang sinawang. Oh, lerres dhâbuna Ki Hamid. Sawang sinawang. Manossa nèka sawang sinawang. Bâdâ orèng madhâbu, "Saè ta' rèya dhâddhi Ki Khairul Mufid konjhângan malolo." Ghâjâ' berkat. Ghâjâ' cabisan. Èngghi polana sampèyan ta' toman dhâddhi penceramah. Coba dhâddhi penceramah. Penceramah nèka sè arghâ mon ghi' ta' dâteng. Ètelpon mon. Dâpa' ka ka'dimma, posisi ka'dimma. Nèka bilâ ghubâr la ta' kèra bâdâ rèng nelpon, marè. Jhâ' la dâpa', jhâ' la tapèngsor, jhâ' la tasolop. Tabra'an, matè adâ', wa. Anapa? La marè parlona. Lerres, ya? Oke. Sumenep ghâruwa mon bâdâ onjhângan. Kejjhâ' sepeda motor sè ngampo. Wong, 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 wong. Molè, makè satogella sepeda dâ' rèng noro'. Dhâddhi kadhegghut makè sopir posang ta' ètemmo molèna. Anapa? Marè parlona. Èngghi. Bân penceramah nèka mon èkèr-pèkkèr ta' ollè ghering. Mon ghering, tuan rumana ngambul. Ma' nyanggup sakalè, mon ta' hadira. Dhâddhi la èangghep malaèkat bâbân panèka. Ta' nyaman. Dhâddhi sawang sinawang. Ki Khairul Mufid mungkin adhâbu nyamanan arowa. Ternyata sè dhudhu' panèka ta' nyaman. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa? Iyâ jhâ' la pangkat la sokkorè bâdâna. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Bâdâ remma la ta' bisa. Ghulâ wah nyaranga. Ojhân. Ta' bisa. Bânnè pangkatta. Jhâ' kabbhi ghârâma. Bâdâ orèng nyambi aèng ka compo' nambhâ'na rèng sakè'. Pangomoman pas, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta' bisa, ta' bisa. Orèng nèka la bâdâ pangkatta bi'-dhibi' sèmbhâng. Ampon, mangkana jhâ' èrèyan ka pangkatta orèng. Pangkat nèka padâ bân jâng-bâjângan. Bâng-nabâng jâng-bâjânganna orèng ghun sek-sek-segghin. Jelas? Ampon. Dhâri ka'dinto mangkèn ka'dinto para rabu kita bersama èpancèng. Èpahadir ka ka'dinto pas bâdâ acara haul. Sè ka'dimma ca'èpon abdhina, haul ka'dinto faidahnya paling tidak ada empat, sama seperti faidahna orèng aziarah kobhur. Orèng aziarah kobhur ka'dinto dhâbuna ulama, imma li mujarradi tadzakkuril mauti wal akhirah. Kadangkala semata-mata ingin mengingat mati dan akhirat. Kita ka'dinto para rabu arè mangkèn bânnè, kèng èpancèng dâ' remma sè enga'a matè bân enga' ka akhèrat. Karna mon ta' sapanèka malarat, nè, malarat. Sè pas èmottha kadhi Sayyidina Hasan, bâjâna Ghustè Kanjeng Nabi, beliau adhâbu, "Omor rèya ghun tello arè, bâri' satèya lagghu', bâri' rèya masa lalu, satèya rèya masa kini, lagghu' rèya masa depan." Ma' pas ta' du malem, ma' pas sampè' ka lagghu'. Iyâ jhâ' rèng Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manossa rèya tadâ' sè tao, sapa bhâi tadâ' sè tao apa sè èkalako lagghu'. Ma' mèkkèrra du malem. Sedangkan dhân kaulâ bân panjhennengngan sè èpèkkèr sataon, 2 taon sè bhâkal dâteng. Ko' 2 taon aghi', binè kodhu nambâ. Iyâ ghâllu ra. Kan padâ andi' terro. Kèng ta' bisa. Èng, padâ manèbâr. Enjâ'. Ah, padâ, padâ. Anapa? Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri, ghuru. Ma' ta' binèya duwâ'. Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri. Karna rèng binè' sè bâdâ è roma, ghuru la kennengnganna ghânjhârân. Rèng binè' sè bâdâ è lowar roma, ghi' bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, sè bâdâ è lowar, raddhinan bân sè è dâlem. Ma' saka'ènto, sè è lowar ètolongè sètan, sè è dâlem la ta' ètolongè sakalè. Kan manono adâ' iyâ. Napsona rèng lakè' padâ bân lampu, ghuru. Dâ' remma lampu, bilâ ècoppaghi odi', èdhâbu' matè. Dhâddhi kodhu mangkèn, mangkèn. Pon, lanjut. Torè. Imma li mujarradi tadzakkuril maut wal akhirah. Dhâddhi èmot dâ' ka matè bân èmot dâ' ka akhèrat. Lah, dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto para bapa', mangkèn ka'dinto ècèng-pancèng kaangghuy èmot dâ' ka sobung omor, èmot ka akhèrat. Karna kita ka'dinto terus terang, para bapa', mènabi kèr-pèkkèr samangkèn, kayaknya malaikat maut memang sangat mengancam mangkèn. Mon ri'-bâri'en kanca, mon ri'-bâri'en ta' la pagghun. Èngghi kèng bâsa-bâsaghi, ghuru, cora' jân segghut mangkèn. Èngghi, Ma'? Apa èngghi? Kèyaè ghi' nom-ennom sèdhâ, nèng. Allah. Èngghi. Masya Allah, sèttongnga sèdhâ, sèttong sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ. Ngètè. Ri'-bâri'en Habib Hasyim, omor 45, lastarè apidato, haula Habib Salim Asy-Syatiri, lastarè, lèngghi, samaput. Sobung omor, Pak. Arè makè sergom, padâ ta' ètemmo ghi' kemarin. Ta' toju', matè, Pak. Yâ, terraghi ka roma, jhâ' wah bendung kanto. Dhâggi' wis sang-sangaghi. Iyâ, padâ ta' ètemmo. Dhâddhi, mon enga' para rabu, dia, bukan dihantui. Yantahi bunuh batan, malaèkat nèka rampok. Ijâ' la rampok ghu tao ka kennengngan, tas katèdungan dhâddhi, ju'-toju' dhâddhi, marè apidato dhâddhi, parappa'na apidato dhâddhi. Kèng ter husnul khatimah. Ter husnul khatimah. Matè nèka ta' padâ bân ngarè' padi, mon ngarè' padi sè towa èarè'. Sè ngodâ torot ghâllu patowa. Tartèb rè nyaman. Mon matè nèka ta' padâ bân ghânèka. Sè patè kadhi ponapa? Padâ bân nyèyor. Dhâri nyèyor. Bâlulu ghâgghâr kadhâ'-kadhâ'. Ghi' bâji' matè la. Mon nas-panas, ès dhegghân laris. Sè dhâ-ngodâ ro. Patoron, Pak. Sè towa ta' lem yarju. Bânnya'. Napa polè bâdâ dhâbu nèka dâri Kiai Haji Abdul Hamid Tabata. Dâri ghi' parèngna lanjhâng omor beliau. Sayyidina almarhum Kiai Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Ka'dinto dhân kaulâ parappa'na berangkat, dâpa' kaulâ ghu' ka dhisa. Acabis ka Ki Zuhri Zaini ghi' sabellum dhâddhi pangasuh. È dhâlem temmo bâdâ Kiai Haji Abdul Hamid, almarhum Kiai Hasan. Kiai Hasan pottrana Kiai Abdul Hamid, Hasan. Kaulâ acabis sareng kanca nyamana Ubaidillah dâri Nguling, Pasuruan. Habis, pas Sakejjhâ' aghi' Kè Haji Abdul Wahid Zaini rabu, alèngghi jhughân è dhâlemma Kè Zuhri. Pas adhâbu Kè Hamid, "La ghellâ'." Napa kaka' napa alè' kaloppaè. Bhunten, rèng abdhina ta' ru-kaburu, polana rèng alabât ca'èpon bâk berrit, usa ngastètè. Terros Kè Hamid ka'dinto adhâbu sapanèka. "Kèng anu, pajhât, Ka', napa kaka'?" Orèng mon ghus-bhâghus ghâllu, tarapas. Kè Hamid nèka sè adhâbu. Orèng mon ghus-bhâghus ghâllu, tarapas. Kè Wahid adhâbu, "Bâdâ dalilla, Lè'?" "Bâdâ," èko dhâbuna Kè Hamid. "Adâ ènte' ghulâ." Arè ma' buru ngèdhing rè ko' can. Kemma dalilla. Mè' ghulâ jhât lebur acalghâ'. Kèng niyat ngajhi. Dhâddhi masemma' kopèng. Kè Haji Abdul Hamid ka'dinto adhâbu, "Dalilla, Ka', adalil pao," èko. Dâ' remma pao? Pao, Ka', mon pao manis, ghi' dâ-ngodâ èkarojhâk bân orèng. Kèng mon pao jhât cèlo', Ka', dâlla ghâr-ghâghâr dhibi'. Èko dhâbuna, Ka'. Sakejjhâ' aghi', ta' sampè' bârâmpa èngghi, ta' sampè' 2 bulân, 3 bulân. Kè Wahid nè sèdhâ, Pa'. Dhu, ghulâ kejjhit. Ya Allah. Sènga' mè' kèng lè pangghi kandhâ' sareng Kè Hamid Tabata jhâ' Kè Wahid sèdhâ. Mè' dhâbu dâ' iyâ, can ghulâ. Dhâddhi, iyâ kèng bânnè pas marèn wah ngoca', "Amon dâ' iyâ pabâk-buk bluk-buk." Bâjâ andi, jâ andi, jâ andi. Jâ. Èntèng lu jâ' pas terapas. Nèka du kalè ghulâ, du kalè. Sè nomer duwâ', nèka, nèka. Ghulâ mata ghi' bârâs, kopèng ghi' bârâs. Dan ghulâ nèka andi' èpar sèdhâ ghâgghâr dâri sepeda motor. Nyamana Nyi Muslihah. Ghulâ Musleh. Enten ghi' lanjhâng omor. Musleh. Muslihah. Ka'dinto pas alabât. Sè alabât ka'dinto sè asareng bâktona ka'dinto. Kè Haji Zuhri Zaini, Kè Haji Fadlur Rahman Zaini, Kè Haji Abdul Qadir Bhira Tèmor. Èngghi? Kè Abdul Qadir Bhira Tèmor, terros ta pottrana. Ta pottrana Kè Fadl, pottrana Kè Fadl. Jhughân. Pas adhâbu sè ka'dinto. Kè Haji Abdul Qadir almarhum rahmatullah alaih, wa ghafara lahu dzunubah, wa a'la darajatahu fil jannah. Ka'dinto, adhâbu sè ka'dinto. Ka mattowa lakè' ka'dinto, adhâbu sè ka'dinto. Ta' onèng, Ka'. Jhâreng mattowa lakè' ka'dinto dhu popo sareng beliau, dâri toronan. Ta' onèng, Ka'. Ghulâ cè' sengkana sè mo-tatemmo bân orèng. Dhâbuna Kè Abdul Qadir. Ghulâ cè' sengkana sè mo-tatemmo bân orèng. Kè Zuhri Zaini ka'dinto selaku pengasuh adhâbu, "Bâjâ mon towa ngodâi, Lè'. Bâjâ mon towa ngodâi." Bâjâ mon towa ghâllu ngodâi. Dhâbuna Kè Abdul Qadir, adhâbu sanèka, "Èngodâ'âna dâri napa, Ka'?" "Nèngghu bioskop." Artèna ponapa, ponapa? Iyâ rè bânnè sinema mall nèka. Tako' dâpa' ka ghânèka sampèyan. Bânnè, bânnè. Nèngghu bioskop èngodâ. Artèna ponapa? Syuting-syuting ghâllu. Nah, beliau ka'dinto segghut adhâbu, ka dân ghulâ jhughân. Ka'dinto segghut adhâbu, "Jhâ' ta' santa' ma'lè ta' dhuli dâpa'." Dhâbuna Kè Zuhri. Bâdâ maso' akal lagi, ya. Dhâddhi, kalakowan nèka tèghâl, jhâ' ta' santa', jhâ' so-ngarso ghâllu. Nang-tennang, "Wal qasdal qasda tablughu," santai-santai kali akan sampai juga. Nang-tennang bhâi. Èngghi, bhender èngghi? Bâdâ orèng, bâdâ terro nèka, kabhuru ka nèka. Bâdâ orèng nèka, kabhuru ka nèka. Bâdâ orèng nèka, kabhuru. Ya, terapa? Ya, ngabâ gattas malolo. Padâ bân na'-kana' kènè' maèn lajângan, lajângan pegghâ' bhâi, tabâng èser-ser. Ngabâs gattas malolo. È bâbâ ta' ètemmo jhâ' bâdâ jhuglângan. Labu, Pak. Nèka seppo-seppo nèka napa ma' serra' nèka? Nèka seppo nèka serra' nèka sehat. Sehat nèka. Alhamdulillah. Ibu Din tukang syuting, sehat. Ter sehat terros sampèyan. Coba berri' roko' tarèngè patoros. Nèka seppo-seppo soro aroko'. Buh, ada-ada jantung. Enga' lakèna Bunga Citra Lestari, Ashraf Sinclair. Kèng èman ghulâ ka BCL. Nèser, ta' tèghâ, ta' tèghâ. Ghi' omor 30 bârâmpa, can. Èngghi nèser, nèser. Kèng la masè malè-malè kalowar, jhâ' idana marè tangghâl bârâmpa masè kowa. Ashraf Sinclair. Ashraf Sinclair kèto mènabi adhâ'âr, ca'èpon, ngastètè. Tako' mè' kolesterol. Tako' mè', ano, apa nama, asam urat. Ngastètè. Olahraga malolo. Ta' towa roko'. Kè' jantung, sobung omor, pon. Dhâbuna Kè Khairul Mufid, ghi. Sareng Man Yazid, ghi. Ghulâ dâ' kandhâna. Jhâ' paroko'an bâng-tabângan, yâ, bosok. Brr. Brr. Dhâbuna Kè Khairul Mufid, orèng mon la ta' Pangèran ka Allah, dâ' iyâ la, iku. Tako' sè aroko'a, tako' sè anu. Ghi, buru, ghâruwa orèng aghi' bâdâ, pas tanya'aghi marè. Man Yazid sè nèka ghi, nèka ghi' bâdâ nè. Kolesterol tèngghi, darah tinggi tèngghi. Kaulâ mon konjhângan ka dâlemma beliau, cèthak embi', èros-toros bân beliau. "Bu, Man, cèthak embi', Man." Adâ' kakanan mamatè congèng. Nèka bâdâ ghâruwa, ghâruwa èpaddhu bâdâ. Iyâ, bâdâ. Adâ' kakanan mamatè congèng. Ah, ma' cocok ka bâbâ. Nèka maso' akal, Pak. Ghulâ andi' kaka', wa'-towa'an, son haji. Bilâ tanya, "Wah, pangakanna nyaman." Bi' ghulâ tanya, "Bân ta' andi' panyakèt, Ka'?" "Jhâ'." "È, mè' temmo ta' andi' panyakèt?" "Jhâ' ko' ta' tao parèksa, jhâ'." Mon bâ'na jhâ' sakejjhâ' akontrol, jhâ' sakejjhâ' akontrol. Panyakèt malolo. Mon ko' adâ' dimma ko' ta' andi' panyakèt, jhâ'. Jhâ' ko' jhâ' ta' tao parèksa, jhâ'. Maso' akal kèya. Jhâ' rèng panyakèt ka'dinto 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Bhender, ghi? Apa dâri pèkkèran? Dhâ'ârân nèka ta' kèra menyebabkan penyakit asal tidak berlebih-lebihan. Nèka pon Allah sè adhâbu bânnè Muslim, Pak. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Ghi korang apa? Kakan jârèya ènom, kor jhâ' bi-talebbi. Allah sè adhâbu rèya. Bânnè dokter, yâ. Kèng mon pèkkèran, sènga'. Bâdâ orèng andi' darah tinggi, ngaghâ' ngakana satè bi' sè binè' patakerjhân. Sènga' komat. Ghuru kita èdhâ'âr satèna, dhâ'ârân tèngghi kadâ'. Anapa? Takerjhât ghuru ngejjhit. Dhâddhi orèng nèng apa nèkan. Ini kadhâng-kadhâng nyapot rèng ghering jân maghering. Sakè' apa sampèyan, Lè'? Sakè' liver. Duh, ya Allah, iku. Padâ bân tatangghâ ghulâ iku. Pangoca'. Adhu, remma iku. Matè pon iku. Arè lekka matè, rè. Makè ghi' ta' matè, ro, sara, Pak, sara. Mangkana ghulâ cè' yakin nèng Is'adur Rafiq, Bu, ghi. Jhâ' maqama yakin nè tènggiyân bân iman. Maqama yakin nè tènggiyân bân iman. Mon la yakin bâdâ apa? Mon iman, usaha bâdâ dalil. Apa bân ma' mayakini rèya? Ya karena bâdâ rèya. Ma' yakin mon jhâ' bâdâ Allah. Rèya alam rèya. Iman nèka. Kè mon yakin mara, Bu, laèn mon yakin. Bân ma' pas iman, bân. Ma' pas tao jhâ' bâdâ Allah. Ya bâdâ rèya. Buktèna, alam rèya. Engko' bân. Nèka iman. Kè mon yakin, ta' nèng pentèng, ya. Bân ma' yakin jhâ' bâdâ Allah. Neng-neng ra, jhâ' nya'-bânnya' caca. Allah rè bâdâ. Allah rè semma'. Bâdâ apa rè? Adâ' laènna. Illallah ghun. Sè bâdâ rè ghun Allah. La cengkal ta' nèng bâdâ. Maghâ' bâdâ kakanan sanèka. Dhu apa? Bâdâ Allah. Paghun sanèka. Makè la ta' andi' bâlânjhâ. Ghulâ andi' majâdi persis, jhât. Anu naman Yasin nèka. Ghulâ anu, dhu anuna nèka. Kè Hamid nè. Huh, jhâ' terkenal cengkal. Bi' ghulâ. Jhâ' makabin ana' korang saarè, ghi' ta' ètemmo bhândhâna jhâ' dimma, jhâ' ta' ètemmo. Ghulâ posang, dâ' remma nè, Om. Anu nè, apa bâ'ân? Mon la bâjâna bâdâ, lagghu' bâdâ, jhâ' ghi' nya'-bânnya' bânta. Neng-neng ra. Sè bin makabin engko' sè posang bâ'ân dhu apa? Nè terkenal. Orèng nè mon andi' yakin cè' tèngghina, terkenal cengkal. Kèng mandi barang. Lem-malem nè, wah, dâteng, dâteng, dâteng. Wah, adâ, Bu. Wah, ta' èabi'. Wah, adâ' iri, ca'na. Dhâddhi la ta' maèn akal sakalè. Kayakinan cè' tèngghina. Sèrè nèka, tong conto, Sayyidina Abu Bakar. Èdhâbuwi sènè. Isra Mi'raj, kan mangkèn Rajab, Bi. Orèng ghelidhu kabbhi. "Dhu apa, Muhammad?" "Dhu apa, Muhammad?" Enca'na nangè' ka langngè' tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Dhu jhâ' lèmbâng ta' andi' lèmbâng. Ngabbher, can. "Dhu apa?" Dhu jhâ' sokona ghellâ' èsoro angka' sèttong, sèttongnga èsoro angka', wah, labu. Dhu apa? Dhâbuna, ma', curhat ka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ghun adhâbu, "Sèra sè madhâbu ghânèka? Jhâ' dâpa' dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, la ngètong duwâ', tello', empa', lèma', ennem, sèttong, tapangghi sareng Allah. Sèra sè madhâbu?" "Nabbhi Muhammad." Padhâbu Sayyidina Abu Bakar, "Mon Nabbhi Muhammad sè adhâbu, lebbi anèh mon ghânèka ghulâ yakin. Apa polè ghun nga' ghânèka? Lebbi anèh nga' ghânèka ghulâ yakin." Lebbi santa', lebbi hebat dhâri ghânèka, ghulâ yakin. Lebbi ta' maso' akal dhâri ghânèka, ghulâ yakin. Mangkana Sayyidina Abu Bakar mon kadhung rejekkèna, andi' rejekkè, èsombhângaghi ka aghâma, bânnè 20, 30%, bânnè 25%, bânnè 2,5% èghâ' zakat, bâghi kabbhi, Pak. Sareng Rasulullah èparèksanè, kadhi ponapa jâwâbbhâ? "Ma abqaita li nafsik wa li ahlik." Ajunan ka'dinto mènabi asadâka bânnya'an kadhi ka'dinto. Ajunan ka'dinto adinaa kaangghuy ajunan pa ponapa? Kapentinganna kaluwargana ajunan pa èdina'ana ponapa? Napa jâwâbbhâ Sayyidina Abu Bakar? "Sè penting abdhina andi' Allah, andi' Rasulullah, cokop makè ta' andi' pèssè." Jârèya. Yâ, bâ'-abâ'ân panèka makom abânnè yakin, ghân iman ghâllu ra. Kan bânnya' pèkkèran. Bâghi kabbhi, bâghi, bâghi. Tompes rè-marè. Yâ, tapè kan makomma manossa ka'dinto, ghân makom-makom kaya kita, mangkana Allah ka'dinto, cè' lomana, samahah, toleransinya tinggi. Dhâddhi, mon urusan sadhâka, Allah wah adhâbu, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sabâgiyân, jhâ' bâghi kabbhi. Karna ètemmo, jhât. Jhâ' cerrè' kabbhi ghâllu ra. Ella, jhâ' bâghi kabbhi. Sabâgiyân bâghi la. Pokokna jhâ' rè'-cerrè'. "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik." Tanangnga bâ'na jhâ' sampè' kalongngaghi ka lè'èrra. Cerrè'. "Wa la tabsuthha kullal basti." Sènga' jhâ' bir-bir-bir ghâllu. "Fataq'uda maluman mahsura." Bâ'na mon dâ' iyâ jârèya bhâkal menyesal dhibi', kasta dhibi' ghârâ-ghârâ jârèya. Pon, lanjut. Yang kedua, niyat orèng haul ka'dinto padâ bân orèng aziarah kobhur, au li nahwi du'ain, fatusannu li kulli muslimin. Orèng aziarah kobhur otabâ haul nga' mangkèn panèka, ka'dinto para rabu tojjhuna adu'aaghin. Adu'a ka'dinto para rabu, ziarah kaangghuy du'a panèka disunnahkan untuk orang-orang Islam. Dhâddhi, orèng Islam du'aaghi, nga' almarhum, almarhumin, sè èholè ghellâ' du'aaghi, dhâri sapora dhusana. Amin. Ya, mon bâdâ orèng atanya sènèngnga, "Bâ' dâpa'a, Kè?" Ya, mon ghulâ mator, dâpa'. Ma' ta' modhâ-modhâ. Bâdâ sè adhâbu, "Ta' dâpa'." Ella. Ya, rèng bâdâ sè adhâbu dâpa', bâdâ sè ta' adhâbu ta' dâpa'. Sè bhendher kamma, Kè? Ma' pas bâdâ perbedaan. Ella sè nèka bhâi. Anapa ma' pas bâdâ perbedaan? Sè apendapat ghi' tadâ' sè matè. Ghulâ acarèta Sultanul Ulama Izzuddin Ibnu Abdissalam. È dhâlem sèttong katerrangan, Asy-Syeikh Izzuddin Ibnu Abdissalam ka'dinto para rabu pernah nganggit kètab, pas è dhâlem kètab ènto bâdâ katerrangan. Ghânjhârânna orèng maca Qur'an arèya ta' kèra dâpa' ka orèng sè tadâ' omor. Ta' kèra dâpa' dâ' ka orèng sè tadâ' omor. Ta' kèra dâpa'. Izzuddin Ibnu Abdissalam. Sultanul Ulama, bânnè Sultanul Auliya. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wa qila Abil Hasan Asy-Syadzili. Pon. Sèttong bâkto, Asy-Syeikh Izzuddin Ibnu Abdissalam nèka sèdhâ. È bâktona sèdhâ ka'dinto para rabu, rabu mèmpè ka orèng. Èparèksanè, "Kèyaè, ajunan dhimèn ngarang kètab. Ca'èpon ajunan bahwa orèng ngèrèm ghânjhârân Qur'an nèka ta' dâpa' ka orèng sè sobung omor. Abdhina matora samangkèn, dâpa' napa bhunten rèng ajunan la sobung omor?" Adhâbu Izzuddin Ibnu Abdissalam, Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam, adhâbu, "Enjâ' dâpa', ta' bhendher tang carèta rowa." Tako' apa dâ' nèka? Iyâ, ghulâ bân sampèyan kan persiapan nyamana ghâ-jâghâ abâ' nè. Padâ bân rèng ka Mekkah nèka mangkèn sè umroh nè, wah, ta' nyangowa bân. Apa can tatangghâ? Jhâ' engko' kanca bânnya', tatangghâ bânnya'. Enjâ' ko' ta' kèra mellas. Èngghi nyaman. Sella mangkat. Iyâ palèng tatangghâ nyangowa, iyâ 100, 200, sajuta palèng bânnya'. Ta' kèra wah nyangowa 40 juta. Ma' lega ngao mangkadhâ dhibi'. Èngghi napa bhunten? Apa èngghi? Tapè mon la nyango dhibi', tatangghâ nyangowa, ta' nyangowa, ta' masalah. Jhâ' bânnya' sangona la. Nènga' ghulâ ri'-bâri'ân. Nènga' ghulâ sè ka Mekkah, man Yazid nèka ngèrèng, 203 orèng. Dâpa' ka Jeddah palèmana, sè laèn è dur-nyolodur, rè. Èparèksa sidik jârèna. Crit! Maso'. Crit! Maso'. Ghulâ magawat, jhâ' ghulâ katowan. Yâ, mon katowa kan gawat. Anu, anu, gawat. Sè bâgiyân jemaah, sènga' bâgiyân lakèyan, anu, dâgghi', gawat, nah, gawat, nah. Sè laèn ghâruwa, jemaah kaulâ, la mangkat, sret, sret, lancar kabbhi, la toju' neng ruang penungguan, ruang tunggu. Katowana, ghi, sidik jârèna, bâh, ta' kalowar. Tonjhu'i pakalowar, trit, ta' kalowar. Mènta tello', ta' kalowar. Mènta lèma', ta' kalowar. Adâ' ghulâ, pas èojuk, soro entar ka duwâ', entar polè, paghi' soro antri polè. Ca-kanca la toju' kabbhi padâ sè ngakan mi, adâ' ngakan mi, adhâ'âr mi ghuru pon, mi instan ghuru. Dhâddhi ghulâ pas kadhibi'ân, antri. Ghulâ pas mèkkèr, arè ghi' ta' neng akhèrat, yâ. Arè ghi' neng dhunnya wat-magawat, ya' ko' pas modir. Ya' jhâma'an la toju' kabbhi la nyaman-nyaman, marè ojhâng, engko' pas ghi' neng budi dâ' remma. Dhâddhi san la maso' ghulâ, rèng-orèng la toju' kabbhi para rabu. Mè' pas bâdâ nya'-tanya'an jhâma'ah. Ma' modi? Dâ', adâ'. Adâ'. Bâdâ napa, yâ? Adâ'. Arè ghi' ta' neng akhèrat, Pa'. Coba mon neng akhèrat, sara'an polè. "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Mon ghun arta ana' ta' neng ambuwâghi, jâ. Adâ' ngoca', "Ghulâ matè bilâ bâghi?" Siap, pon. Adâ' remma. Ana' 10 ghulâ. Kompoy. Jâ' 20. Ghân maca sorat Ikhlas tong èbâng ko' bigil ghulâ. Iyâ, monèng. Paggun rebbhu'ân sangkol, ro. Lerres iki. Mon ghun rebbhu'ân sangkol, ro. Bângkèt. Di bârâ' tang endi', di tèmor tang endi'. Pangoca' mon kaka' mèlo tana sè produktif. Tang endi' adâ' la kaloppaè. Mangkana mon bâdâ rèng sobung omor, jhâ' kobhurraghi bârân romana, laon romana, dâjâna romana, kecuali kadhi è kèyaè jhât sè andi' santrè laèn bâdâ sè adu'aaghi, oke? Laèn. Mon sabiyasa kadhâ' bâ'-abâ'ân, sabâ' kobhurân umum. Anapa? Mon bâdâ orèng aziarah ka kobhurân nèka ngolok salam mèlo. Bâdâ orèng maca Fatihah, mèlo. Kèng mon sabâ' è bârâna romana, laon romana, iyâ mon enga' pottrana, mon parbuwân sangkol mon dâ' rèng Fatihah sakalè. Dhâddhi afdhal la orèng sobung omor ka'dinto èasta'aghi makam umum, sè ka'dinto. Jhâ' rèng ghân maca Fatihah bhâi bâdâ apa, Pa'? Ayo. Bâdâ dalil neng Bughyatul Mustarsyidin. Bâdâ dalil neng Bughyatul Mustarsyidin. Panèka modâ jâ pon kaulâ. Ghânèka dalilla. Rajulun wa rajulun marra bi maqbaratin, bâdâ orèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân. Fa qara'al Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan, wa ahda tsawabaha li ahliha. Ghânjhârânna Fatihah sakalèyan ka'dinto èatorraghi dâ' ka ahli kobhur. Padahal ahli kobhur bânnya' èmaca'aghi Fatihah sakalèyan. Ka'dinto pas bâdâ partanya'an, "Fa huwa yuqassamu aw yasilu li kullin minhum tsawabuha kamilan?" Ghânjhârân sè Fatihah sè sèttong nèka napa èjhi'-birjhi' sakonè'è, Bâng? Napa mèlo 2%-è, Bâng? Ghâllu, na. Atau samporna ghânjhârânna bilâ kobhurân sèttong mèlo 1000, maka kobhurân sè laèn mèlo 1000 kèya. Fa ajaba Ibnu Hajarin, maka pas ajâwâb pasèra Ibnu Hajar Al-Haitami, faqal, pas adhâbu, "Wa afta jam'un bis-tsani," ampon lastarè aparèng fatwa sakalompo' ulama kalabân jâwâbhân sè nomer duwâ'. Napa jâwâbhân sè nomer duwâ'? Fatihah sè sèttong, ghânjhârânna dâpa' samporna kabbhi. Ayo, panjhennengngan mènabi bâdâ Fatihah, enga' ghellâ' Kè Khairul Mufid. Ayo, bitong pas marèn. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatihah, tong. Wa ala alihi, keluargana. Bârâmpa la? Bitong pas keluargana Nabi. Wa azwajihi, bân raji-rajina Nabi. Bârâmpa la? Wa dzurriyyatihi, bân katoronanna Nabbhi. Bhittong bârâmpa habaib, ro, sampè' satèya. Sè sepuh ngomor. Èbuwân nèko, mon para' ajuta'an nèko. Wa ashabihi, bân sahabat-sahabaddhâ. Ghân sahabat sè bâdâ è Astabaki bârâmpa? È syuhada Uhud, syuhada Badar, bân laèn-laèn. Pas kèyaè adhâbu, "Syai'un lillahi lahumul Fatihah." Fatihah nèng sèttong èbâghi ka rèng ajuta'an. Nèka dâ' remma. ghânjhârânna dâpa' samporna, adâ' sè èghi-bâghi, samporna kabbhi. Modâ ta' modâ? Apa alasanna? Nah, bâdâ alasanna nèka, Pak. "Fahuwal laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Sabâb jâwâbhân sè nomer duwâ' ka'dinto para rabu, al-laiq yang pantas bi sa'ati rahmatillahi ta'ala, sabâb luasnya rahmat Allah. Allah nèka, rahmat Allah ka'dinto luas. Kan bâdâ dhâbu, "Rahmatullah awsa'u min dzunubin nas." Rahmat Allah lebbi rajâ, lebbi luas katèmbhâng dhusana manossa. Jhâ' sakènga Allah nèka bellasânna ta' tènggiyân bân dhusana manossa. Jhâ' sakènga. Lobâr, pon, Pak, lobâr, pon. Èghulung bân tasè' rè la. Wassalam rèya. Sè lao' ècapo' la'-pala' taon. Sè kanto capo' tsunami. Jhâ' sakènga kabellasânna Allah ta' tènggiyân. Tapè berhubung Allah nèka bellas para rabu, nèserran. Sajâpon Gus Baha' Nur Salim, bâdâ hadis, kèng bi' ghulâ ser-ser, ètemmo, ten. Beliau ini sangat alim, Kiai Baha' Nur Salim. Bâdâ sahabat jâ' pon adhâbu, "Abdhina tor-matora." "Apa?" Dhâbuna Nabi. "Pasèra sè ngèhèsab abdhina ghu'-lagghu' nè? Malaèkat napa Allah?" "Allah." "Dhulan, dhulan." Papoko' polana ngèdhing jâ' sè atanya'a, sè marèksa'ana bânnè malaèkat, tapè Allah. "Dhulan, dhulan." Bâh, arapa bâ'na ma' ngoca' dâ' iyâ? Nèserran Allah polana ta' padâ bân malaèkat. Pas adhâbu jâ' pon, "Faqihun dakhalal jannah." Orèng jârèya cerdas, bhâkal maso' sowarghâ rèng kadhâ jârèya. Dhâddhi, empèyan ghu'-lagghu' mon èparèksa malaèkat, angghâ èparèksa Allah. Ta' tèghâ'ân Allah rèya. Kan bânnya' carèta-carèta sè ta' tèghâ Allah. Hadis sahih nèka, ghulâ ta' bhâi-ghâbâyâ. Mas, bâdâ orèng lakè', lam ya'mal khairan qattu, ta' toman alako bhâghus sakalè. Lepas jhubâ' mon. Nèka tandhâ jâ' Allah nè ta' tèghâ'ân. Para' matèya pas ngoca' ka empon, "Bu', ghulâ ta' langkong mon matè ghu'-lagghu' jâ' kobhurraghi." Bâh, è bâdâ rèma, Cong? Obbhâr. Obbhâr, Bu'. Abuna buwâng. Kèng ta' langkong jâ' buwâng sèttong tempat, ghi. Ètemmo ghulâ bân Pangèran, ghi. Sèttong. Sèttongnga buwâng ka dârât, saparona buwâng ka tasè'. Ta' kèra ètemmo, pon. Buwâng, buwâng, buwâng. Allah èco-koco abu ghânèka. Yâ, manossa nèka ciptaan Allah. Èdâng-bâdângnga ghun dâ' iyâ. Padâ èpadhâddhi polè bân Allah. Nèka hadis bâdâ nè. Èpadhâddhi polè bân Allah. Wah, bret, parèksanè bân Allah. Apa bân ma' pas alako dâ' iyâ? Engko' èdâng-bâdângnga jâ. Sèngko' ta' tao ko' kalakowanna bân. Engko' rè ghâmpangan maodi' orèng katèmbhâng maodi' orèng katèmbhâng nyèpta'aghi bârâng, nyèpta'aghi bâ'na rèya malaradhân bân mangodi bâ'na jârèya. Lambâ' jârèya bân dhâri tadâ', adâ' bahanna langsung dhâddhi. Memang polè jâ' la bâdâ bahan kadhâ' bâ'na jârèya, ghun ngodi' jârèya. Apa bâ'na? Ma' pas karep dâ' iyâ. Jâwâbbhâ sareng cè' nyaman. Abdhina kèng cè' todusâ ka ajunan sè tapangghiyâ. Polana abdhina cè' rajâ dhusana. Yâ la, la, kassa' maso' sowarghâ, ko'. Bâi, bân, coba, kan sè pentèng bâdâ dalil. Nèka bab bâdâ orèng lam ya'mal khairan qattu. Ta' tao ngalakonè kabhâghusân. Dhâddhi Allah rèng nèserran, Pak. Kor bisa jâwâb, sampèyan. Ènsa sossa, tako' pas ta' kancèng, ta' bisa jâwâb. Sèttong polè, sèttong conto. Senno', senno', senno'. Hadis kan sahih kèya. Senno', la jâ' la senno'. Aberri' ngènom ka patè' sè pelka'. Tarèngè sapora dhusana. Senno' rè, kè. Arè mèn ka mèn rè la. Senno' jârèya mèn. Ghâllu na. Patè'na mèn. Jâ' najis mughalladhah ghânèka. Ghânèka mèn tatemmo bân mèn, ebles, Pak. Riyadhus Shalihin, rèng matè orèng 99, jhâ' ka' tanggung-tanggung. Paangkoè rèng kanto nè, ta' kèra bâdâ rèng matè 99. È dimma nemmowa? Nèka 99, amator, "Ghulâ bâi sapora'aghi." "Anapa?" "Ghulâ marè matè'on orèng 99." "Bu, ta' kèra sapora, tan." Ajâwâb kadhâ' ghânèka bâi kalambâna patè sakalè. Ghenna' 100, Pak. Ternyata nèng hadis nèka sapora dhusana. Jhâ' Allah la sompa, Pak. Nèng hadis Arba'in ro, kan bhender. Tompo' tang bhumè rè dhusana kakè, yâ. Koro kakè rè ghi' entar ka engko', ngakonè jhâ' engko' rè Pangèranna kakè. Mènta sapora kan, Pak. Ètompo'a bân engko' tang bhumè rè bânnè dhâri dhusana bâ'na, ètompo' dhâri tang pangapora. Lè-molè. Ghi' korang dalil? Mè' malolo. Nèng Tanwirul Qulub. Bâdâ orèng alako dhusa. Padâ, Bu. "Ya Rabb, "Inni adznabtu dzanban faghfirhu li." "Dhu, Ghustè, abdhina ghi' bhuru alako dhusa. Sapora'aghi." Allah adhâbu, can ka malaèkat, "Waro, alako dhusa. Ngakonè jhâ' engko' Pangèranna. Pas mènta sapora. Sapora bi' engko'." Pas dhi-budhina nabi, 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 alako polè. Ta' pas ngoca', "Ya Allah, talebbu polè. Inni adznabtu dzanban. Abdhina ka'dinto adhusa polè. Nyo'on sapora, ya Allah." Dhâbu bân Allah, "Waro, mènta sapora polè. Alako dhusa. Ngakonè jhâ' engko' Pangèran. Sapora bân engko'." Ket, ollè, abit, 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 alako polè. Pas Allah adhâbu, "Bârâmpa kalè bhâi orèng jârèya alako dhusa kadhâ' jârèya, kor ghi' abâli ka engko', ghi' mènta sapora ka engko', èsapora bi' engko' dhusa." Sehingga Kanjeng Nabi jelas adhâbu, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah ka'dinto bhâkal nyapora katobhâdhâ kabulâna Allah salama nyabâna ghi' ta' dâpa' ka ghârrungan. Ya, ghi' aroko' ghi' bisa. Napa polè mangkèn bulân Rejjeb? Ayo istighfar bânnya'. Dhâbuna Gus Baha polè, "Mon Allah la aberri' koncina sowarghâ, masa' paghi' ta' èbukka'a labângnga? Jhâ' koncina la èbâghi. Ghâjâ apa koncina? Apa koncina? Ya, la ilaha illallah, ro. Ghi' bhuru la marè maos ajunan. La ilaha illallah. Kan koncina, ro, kè. La marè neggu'. Ghi' ta' èbukka'ana, jhâ' la andi' konci." Paham iki? Mangkana bâdâ dhâbu, khaslatan. Ya bânnè mamodâ, sè penting bâdâ dalil, Pak. Ta' tarèma mara ngocol dalil ghi, kan dâ' iyâ. Khaslatan, laisa fauqahuma syai'un minal khair, husnudzanni billah wa husnudzanni bil muslimin. Bâdâ duwâ' kalakowan, ca'èpon, tadâ' sè jhungtègghiyân kabhâghusânna katèmbhâng sè duwâ' ka'dinto. Tadâ' sè jhung-bhâghusân katèmbhâng duwâ' ka'dinto. Napa? Bhâghus prasangka ka Allah bân bhâghus prasangka ka orèng Islam. Mangkana ghulâ bân sampèyan, masa' pon ghârâ-ghârâ dhusana ghulâ bân sampèyan, wah, Allah ta' nyapora'a, ta' bisa maso' ka sowarghâ, ta' èrèng jhubâ' prasangka. Sè pentèng la abâli, jhâ' kèr-pèkkèranè. Dhâbuna bân Kè Lutfi, Kè Lutfi, Senton, adhâbu sanèka, can. Masa' ra ko' iyâ, Lut, ghi' pamaso'a ka naraka, jhâ' ko' sè abhâjâng molaè ghânè'-ghânè'. Nyaman ghi. Allah rè ta' tèghâ. Dhâddhi Allah rè ta' tèghâ. Dhâddhi èparèksa Allah ghu'-lagghu'. Bhidhâ ollè nyè'-ngèrènyè', maso'. Napa polè pas tapangghi bân Nabbhi kaulâ bân ajunan Nabbhi Muhammad, jhân ta' tèghâ'ân polè jârèya. Iyâ, la, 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 iyâ, la, la, jhâ' ngèrèng, la, kassa' maso'. Dhâddhi malaèkat pas anu, "Dâmma rè ka sowarghâ. Sapa nyoro?" "Nabbhi Muhammad." "Iyâ tao mon dâ' iyâ." Iyâ. Abâi-ghâbâi ghulâ, ma' abâi-ghâbâi, jhâ' è Madinah bâdâ tolèsanna rajâ malèngkong, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at rèya èsadhiyâ'aghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa rè. Iyâ, sè rajâ dhusa ghi' èyambâ', ghi. Apa polè sè nè'-kènè' ka sampèyan nè. Pon, paham, pon? Lega dâdâ? Iyâ, mayu molè, mator sakalangkong. Èdu'aaghi. Wah, malem la. Malar moghâ para rabu sè mèyosa ka'dinto dhâri parèngna salamet. Dâpa' salamet, pas dhâr palèmana polè ka ka'dinto. Dhâri parèngna sehat, èngghi. Ajunan sè adu'aaghi, dhâr dhuli ètaka hajhât. Dhâr dhuli ètaka hajhât, ngèrèng. Yâ, nèka ampon pètè-pètè bânnya', èyatorè, la yos-mèyos. Yâ, jhâ' dingngin-dingngaghi bhunten orèng, la mangkat, dhu apa. Ko anu, can ko anu. La, adhu, la berangkat, dhi engko' mangkat, dhu ma' dingngaghi, yâ. Bân dâpa' ka Mekkah, yâ. Atawaf, asa'i, lobâr dhusana, insyaallah. Amin. Oh, èngghi lobâr. Kè mon dâpa' ka Mekkah, kaulâ matoro'a, jhâ' lang-cangkolang. Nèka, ghun, sènga' lho, jhâ' lang-cangkolang. Mangkèn nèka maghi atawaf sanèka, Pak. Yâ, apa saya? Ah. Siaran langsung. Subhanallah. Walhamdulillah. Ta' èbhântèngngaghi bân malaèkat la onto. Wala ilaha illallah. Bâdâ orèng wah ngoca', "Sala, Kè." Ta' sala. Ta' essa, Kè. Essa. Kèng dâremma, Kè? Ta' lebur wa abâs nènè. Padâ bân rèng kanto abhâjâng Jum'at pas ghun alebbhârân, no, Ka'. Apa lebbhârân? Sè pentèng to'ot la tatotop, bujel la tatotop. Otabâ asarongan. Asarongan, pon. Kèng kalambhi ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy, songkon ta' èangghuy. Pas ngoca', "Dâmma rè, ka Jum'atan, bân." Bâh, ma' ta' kalambhiyân, sè pentèng essa ko', Kè. Iyâ, essa-nessa, kèng can orèng pas ngoca', "Kennèng beridim." Bhender, èngghi? Sènga' tata kramana ta' langkong, ta' langkong. Tako' jhâ' pon neng kitab Ihya, ghuru. Dâremma neng kitab Ihya? Bâdâ orèng sè atawaf ta' èghânjhâr tawaf, bâdâ orèng neng è lowar ta' atawaf kèng èghânjhâr tawaf. Karna orèng sè è lowar cè' kerrongnga. ka Ka'bah sè atawafâ, sè bâdâ è ghânèka in-maènan bâktona tawaf. Ah, sakènto. Sakènto, matoro' atè kaulâ. Malar moghâ èparèngè salamet. Doa kami menyertai Anda semua. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya, Sayyidina Muhammadin, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna. Allahumma inna nas'aluka tamaman ni'mah wa dawamal afiyah wal ghina anin nas. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khairi ya Allah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khairi ya Allah. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla, Allahumma altuf bina. Fa inna taysira kulli asirin alaika yasir, nas'alukal yusra. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana, wahfazna wahfaz ma ma'ana, wa ballighna wa balligh ma ma'ana. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana, wahfazna wahfaz ma ma'ana, wa ballighna wa balligh ma ma'ana. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana. Wahfazna wahfaz ma ma'ana, ballighna balligh ma ma'ana. Ya Allah. Ya Allah, Allahumma ighfir thawaba ma min suratil Ikhlas, wa ma hallalna, ma sabbahna, ma min as-salawat wa ma ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waj'al thawaba dzalika, ya Allah, hadiyatan wa silatan wa itqan minan nar ila jami'il marhumin alladzina Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana wa la tahrimna wa la taftinna ba'da. Waghfir lana wa lahum, ya Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para rabu sè abdhina molja'aghi, acara demi acara telah kita lalui bersama. Abdhina sebagai pembawa acara atas sadhâjâ kekhilafan, kesalahan, nyo'on maaf sabâtessa. Wa akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شربنا على ذكر الحبيب، شربنا على ذكر الحبيب مدامة، سكرنا بها من قبل أن يخلق الكرم. لها البدر كأس وهي شمس يديرها هلال، وكم يبدو إذا مزجت نجم. ولولا شداها ما اهتديت لحاليا، ولولا سناها ما تصورها الوهم. فإن ذكرت من حي أصبح أهلها نشاوى، فلا عار عليهم ولا إثم.